할머니 노래로 소리의 울림을 비교해 보겠습니다. 이것은 거리입니다. 비가 오면 우산 들고 마중 나와주시고, 눈이 오면 넘어질까 걱정을 하시네. 사랑으로 안아주고 기죽을까 감싸며 우리 엄마의 빈자리를 채워주신 할머니, 엄마 얼굴 그리려다 너무 생각이 안 나. 동그라미 하나만을 그려놓고 잠든 밤, 나도 네 어미가 보고 싶다면 내 손 잡고 몰래 우시다 사랑해요 우리 할머니. 다음은 영어 버전입니다. When is come to me with a clear umbrella, when he used to worry that I would fall, or and hug me with her love, always do up for me. Feel my mom upset, feel my heart, my grandma. When I stood in my bed, couldn't remember anything. We don't need it outline drawn. When I feel asleep at night, I miss your mom, I miss your mom too. Crescent tree holding my hand, I love you, my grandma. 중국어는 비가 와도 가사가 생각이 안 납니다. 기억이라는 것은 계속 되뇌이지 않으면은, 우리나라 노래도 계속 부르지 않으면 동요조차도 부르기 힘든데, 중국어 노래인데 듣고 따라하고 반복하고 계속 생각을 하면서, 저 같은 경우는 영상을 찍을 때 그 가사에 대한 몰입이 일어나더라고요. 또 듣고 따라하고 해야 될 것 같습니다. 샤위 다시 하루 빠졌어 라인지 에워 샤쉬大是坏蛋时光花都在斜率下用快呼救我怕我记忆呼救我天不妈妈空位的我的奶奶像我的妈妈的脸
怎么一夜想不起来，只能还在确切，那些唯的一夜晚。着我的手，偷偷着泪。我爱你，我的奶奶。When did I make a video? I heard about the grandma command peace. So that day I really wanted to sing the song, but I couldn't. So I thought about this in front of traffic light. Of course, many cars moving in front of me. Just took a video. I didn't sing the song. Already forgot the lyrics. So practice, and that's the time. That's your. Have a nice dinner. Bye.